Dopha hamkrai tei luku hamkraini samungo tei tangsa laibuma swijaokha MLA Ranjit Debbarma. Tabukno puila baithangni 24 Ramchandraghat constituency ni bwrwirokno ajumungni lam phugwi rwnani uansugwi tei Tiprasani rignai risano baniyani hatio tubunani bagwi yapri kwtal sekha MLA fund ni rang bai MLA Ranjit Debbarma. MLA wngmani yagulo tabukno puila bwrwi khorokbrwino handloom training ni bagwi Manipur hasteo horkha MLA Ranjit Debbarma. Tini 2025 bisi February talni 7 salmario Manipuro thangnani bagwi lam rwkha khorokbrwi Tiprajwk. Borokno Agartala MBB birkhung khola joratwi nairikha MLA Ranjit Debbarma. MLA fund ni rang bai besorkari center o training rwjaknai. Training paikhe MLA fund baino auto machine pai rwjaknai. Bwrwirok thantio yak phan ragwi rang thongo sak sak bachai manthung. O naharmung twino 24 Ramchandraghat constituency ni Tiprajwk khorokbrwino power handloom ni training nanani bagwi Manipur hasteo rohorjak tongo. Talsani bagwi borok training nanai Manipur hasteo tei kiphilwi phaiwi Tripura hasteni kubun bwrwirokno handloom ni training rwnai, phwrwngnai. Obo haino sakha MLA Ranjit Debbarma. Power handloom ni training nani bagwi Manipur o borok thangwi tongo, 1 mas ni training nai. Ekai mo sompurno MLA fund bai khai borokno mono training ni bebosta khlaijakha. Tai borokno training paimani yagulo borokno wngkha ani MLA fund baino borokno bo tabuk auto machine ri takjaknai, handloom ni machine borokno pai rijaknai. Eka mono puila chwng Ramchandra Ghato chini bwrwirok nijini yakungo bwchathun hinwi omo initiative naharjakha, ebong borok Manipur o itimodhye no chwng aro jogajog khaikha, ebong chini takhuk Sumon bo jogajog khaikha, jogajog khai borok jotono sompurno aro wngkha, mane sorkari ya besorkari training nana ebong borokni hostel bo bebosta khlaijakha tongnani, eke 1 mas training pore phaikha khe oro chwng pasta chini wngkha group tongo je borokni society khaijak, eke o society no borok phai training ri phaimanai, ebong o je ja machine je paimani, o machine no borok oro set up khai borokno oro phwrwngwi tagri kwlang thanai ta. Eke belai kheno khatungo je ani Ramchandra Ghat ni khorokbrwi je chini bukhuk song je power handloom ni training nanani thang tongo, ebong aro training nai phai chini Ramchandra Ghat o teibo kwbangma lukurokno phwrwngnani borok khatungjak, eke belai kheno tongthogo je borok aro kaham khe swrwng phaithun. Borokni ja kisu je nangmani, obo chwng borokno chwng jotono MLA fund ni hoiteno borokno khoros jagwi. Sir, sal bwswkni bagwi borokni training amo? Borokni training 1 mas wngnai aro, eke bibhinno besebo borok abo swrwngnai ri rwja patla khai tongnani, jemon chini rignai, risa, bwswk bwthai rok bwtwi khai taknani kaham khaiwi, ebong chini ritrak rok ba dogani porda rok, janala ni porda rok, oborokno bo borok swrwngwi phainai ta. Omtwi kheno o je training center o bo chwng sajakha chini kisu ri ni design bo twlang thangkha borok, chini rignai rok, risa rok, eke o bo risa bwthai rok bwtwi khai aro o machine bai khe bwtwi khai bwthai rokno sai taknani, omorokno borok aro swrwngwi ba borokno phwrwngwi rohorjaknai ta. Sir, omo hai je step najakmani naharmung tamo tong, sir? Omoni naharmung wngkha chini gram oncholo chini kwbangma bwrwi rok ahaino nogo achugwi tongo. Kai borok obo jodi swrwngwi phaikha hingkha kai tabuk je chini rignai je babe demand wngkha ba tabuk omo chini ha-o simiya sara hani phataro bo bibhinno state o bo ebong omoni phataro bo Bangladesh rogo bo chini rignai risa rokni tabuk onek demand. Eke borok jodi mo kaham khe naithok kaiwi teibo milik khai tagwi mankha hingkha kai chini rignai bo ekdige chwng kaham khaiwi buini thani phwrwng kok khai mannai, phunugwi mannai, hingkhe tai chini borok je bekar kwlai tongbaimani, khe borok bo ajinani kaisa lama kaham naitugwi mannai hwnwi ang kha khlaikha. Tiprasani rignai risani bwthai bumulrok belai khe naithok, bahai khlaiwi handloom bai tagwi mano, bwthai bumul sawi mano, joto ri kari twlangwi thangwi tongo hwnwi sakha thangnai bwrwi khorokbrwirok. Belai kheno khatung khajak kha srang laijak, tabukno puila batch thangwi tongo power handloom training ni bagwi, obo haino sakha. MLA ni obo hai chubachu bai belai kheno kha srangjak. Swrwngwi phaiwi Tripura hasteni bwrwirokno, Tiprajwkrokno phwrwngnai. Sakha training nanani bagwi thangnai bukhuk Pomila Debbarma. Chwng tini sir ni torof theke sir ni, chini MLA sir ni phan bai chwngno Manipur o rohorjakha khorokbrwi. Chwng belai, oro Hachirani tongo, Sutapa tongo, tei Corona, tei ang Tomila. Chwng belai kha hamjakha, mane bwkha poriskar khaino chwngno sir rikha, hamjakha chwng. Chwng omo thangwi chwng success khlai phainani, aboni bagwi bo chwng asa khai tongo. Success khai phaimani pore chwng chini bwrwi rokno chwng kaham khai phwrwngwi income ni lama obono phunuk phwrwng painai chwng. Tei bwrwi rok ahaino achugwi tongo ba kam kwrwi, income ni lama kwrwi. O bono chwng naharwi chini sir chwngno project kaisa rikha, o project no twiwi chwng tabuk training wi thang tongo. Nwng to puila batch? Chwng puila batch, chini pasta group o chwng char jona khlai thangkha. Hwnkhe oboni pore khali bosoro chwng teisa naijaknai obo hai ta. Rignai risa rokni bagwi norokni bisingtwi kunu twlangjak tong? Twlangjak tongo, rignai risa tongo. Hwnkhe tei chini Tiprasani kanmung chumung obo rignai no chwng jotono twlangkha. Twlangwi chwng oboni tana design bwthai jotono chwng swrwngwi tubui chwng oro phai tak phainai. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা।